Þegar við erum að vinna með líkur, þá erum við stundum að skoða hverju líkurnar á að þetta gerist og svo eitthvað annað. Þegar við erum með tening, hér er með einfaldan 6-liða tening, hverju líkurnar að fá 6 tvisvar í röð? Ja, líkurnar á að fá 6 er 1/6 af því að það er 1 sexa og það eru 6 möguleikar. En þegar ég ætla að fá tvisvar í röð, þá þarf ég að margfalda. 1/6 að fá 6 í fyrra skiptið, sinnum í seinna skiptið. Og líkurnar á þessu er 1/36, það er 1/36. Sem sagt, og hvað þýðir þetta? Ef ég kasta 36 sinnum, þá ætti ég að fá 1 sexu. Er líklegt ég fái 2 sexur ef ég kasta 36 sinnum? Já, en það ætti að vera líklegast ég fá 1. Líkur er ekki örugt að eitthvað gerist, heldur það er bara líklegasta niðurstaðan. Hvað ef ég er með öðruvísi teninga? Hérna er ég með alls konar teninga. Hérna er ég með 3-liða tening. Er reyndar bara 6-liða teningur sem telur bara upp 1, 2, 3 og 1, 2, 3. Hérna er 4-liða teningur. 8-liða. 10-liða. 20-liða. Hver eru líkurnar að fá 17 þrisvar í röð hér? Jú, það er bara 1/17 og það eru 20 möguleikar, 20 hliðar. Og þá ger ég 1/20 yfir 1/20 sinnum 1/20. Það er 1 og svo þurfum við að gera 2 sinnum 2 sinnum 2 eru 8 og 0, 0, 0. Þetta er 1/8000. Þetta ætti að gerast einu sinni í hverjum 8000 tilraunum. Nú skulum við skoða 8-liða teningin. Hver eru líkurnar að fá 3 eða 7? Hvað eru margir þristar? Það er 1/8 og það er 1/7 af 8. En þegar ég ætla annað hvort að fá þetta eða þetta, þá legg ég saman líkurnar. Og þegar við leggjum saman, þá fæ ég 2/8 sem eru 1/4. Ég ætti sem sagt að þurfa að kasta 4 sinnum og það ætti ég að vera komið með annað hvort þrist eða 7. Þó sé náttúrulega möguleiki að í 4 köstum ég fái bæði þess vegna. En það er líklegast ég fái bara 1 þrist eða 1/7 í 4 köstum. Í líkindareikningi og eins og hérna 6 og 6. Þessi tvisvar í röð, notum og svolítið, þetta er margföldun. Eða þá leggjum við saman. Þetta er annað hvort þetta eða eitthvað annað og margföldun eða plús. Þetta er mjög mikilvægt að kunna í líkindareikningi.